na wecirie muno, na wecirie uri oreka, na wecirie ndora maraingira maica-ini maku. Sophie ugithi kuhinga nduka yaku ati ukahike, ndukura ndu mari urimu Ngai agakurathima na biacara gacoka ati ni urahingire wona muthuri. Rekei twarie ma. If I come in your life, I should make you better than I found you. Not kuhingithia nduka uhike. Sophie ndakwira we na ndakwira ati no ahinga wira ukahike. Ucio urahika ni ahingure wake mutukanie. Na ndira muri muthenya ngitiga kuhika hikoro uguo ni mundu agutikira advantage. Na igerera na wao igerere. Urada kuhikia ende ngari igire wina cigana. Ti uhikio coke orokera ngari ciakwa kuhiuka guku kiumbanaga nacio. Kuyuragia toire tu ngari ciakwa no. Igirira yaku aha. No tondu mwendaga mifugo. Nikio rahikanio muthira ni wahikanio kana ngira mundu me ngari ciro. Uguo iranyua kayore makuti nyama vila. Na wina muhiki mweru muno mwana ora wina rangi ya ngiri, rangi ya thao. Ana Fanta orange. Take that point. Nemora yora shaira wa boy wao. Na go woi wa boy to mai. Yeah, it's okay. Ya nageria kayo. But watch. If a woman is coming in, I don't believe. Ate omodo no uri arahabu omohikie. Wena duka ciaku ona mutakinyete kuhikania ni ohingire. No agiro kumenya mundu waingira maica-ini maku is a destroyer. Na ndingihota gukuoya ati ni date ngakweheria hari uthukumaga tugathi date wiki igiri. Date tene coaching. Ito coaching kana coaching. Kai coaching ino murakochwo. Temwe workshop yo na mukahikania. Na guthoma manual. That's foolishness. Na practicums. That is foolishness. I say it is. Na kwa Kiswahili ni na Gikuyu ni wendo ndureagwo no ngenda kumenya wendo kwa jamarua maguo njuria twanendwo twanendanai imutiuria themu kwendwo na kwendana mutiuria macaria aha mwenda mutiuria waraho mutiuria Samirungu wendo nduria. I love you, sweetheart, darling, baby, sweet waters. Strawberry. Tendo mweta nogwa nyame kagamba metha igoro. Ora mwedana. I love you, darling, my love. You are 1 in 3 million. You are $1 million man. Oye ndio mokaigwa mocere ndiro kumu. Kumokora rero hau mukimumunyana. Mugitanaga bei. Ni mbere ya ujeta maretwa mau show me how the value you can add me. Show me the value you can add on my life.